Club Junta, building better Africa. Malawi konse kumene muli tsopano tikupasirani kulankhula kwa Limpopo FM pa programu yawo yomwe ija ya Nkhanga Zaona, ndipo mu audio iyi mumva ndithu zifukwa Zeni zimene zapangisa kuti mayi Kaliati amangidwe. Abale ndi alongo, ine nditha kusikimizirana kuti Comrade Mtanyiwa alankhula ndithu momveka bwino, zifukwa zake mukazimva ena mwa inu mukhoza kukhumudwa ndipo ena mwa inu mukhoza kusangalala, pakuti si onse amene amaonera kukondwa mayi Kaliati. Inu kani pomwepo ndipo tamverani zimene zalankhulidwa mu rekodi ya Comrade Mtanyiwa pakali pano. Pangani subscribe komanso share and comment tuzi na meti kuenera kusintha zimeti kuenera kukonza zimukobedi. Chigawo chakumamawa, breaking news on Limpopo FM Malawi. Tatiti kudziwiseni kunena kuti Mai Patricia Kaliati ali m'manja mwa polisi ku area 15 amangidwa. Tikunena pano pangopita mphindi zokwana 15 minutes. Mai Patricia amangidwa pakuganiziridwa pa mlandu wonena kuti akuti amafuna kupha presidenti wa dziko la Malawi. This is breaking news. Mai Patricia ali m'manja mwa polisi kulingazi ini poganiziridwa kunena kuti akufuna kupha Lazarus Chakwera.
Club Junta, building better Africa.